Zaman hayır olsun, paalı siiredicilär. Biz sizinnän öteyä dooru yapêrız bizim gagauz halk imeklerini da göstereriz sizä, nicä onnarı yapmaa. Biz büün birazçık diiştirdik bizim kuhnemizi da çıktık daalaa. Bölä gözäl daalaa, te bölä gözäl daallık çiçeklän yanında. İlkyaz bizdä şindi dışarda gözäl, heryer açêr, çiçeklär. Biz dä şeniz, ani geldi ilkyaz, ani herersi gözäl. Bulunêrız biz baaların yanında, Tomayın daallıında. Da büün sizä biz gösterecez, nicä yapmaa gagauz halk imesi, adı onun kavurma. Hadi çekedelim yapmaa. Ne bizä ilktän lääzım olacek? Bizä lääzım olacek bir gözäl kuzu eti. Birkaç kilo kemiklän. Ne bizä ilktän lääzım yapmaa? Onu ilktän lääzım birazçık paralamaa. Paralayın kemiklän, neçinki kemiklär vereceklär taa bir islää daat, açan onnar barabar kavrulanaceklar, hepsini onnar vereceklär kendi daadını, da olacek çok tatlı sizin imeeniz. Keseriz bizim lokmayı. Yapêrız onu parça-parça. Büüceräk parçalaa. Savaşın almaa lokma, ani onda olsun biraz yaa. Neçinki yaalar vererlär çok daat. Hem onnarı açan koyacez kavrulansınnar bizim çauna. Ona vereceklär yaayını, da lokma kavrulanacek o yaa içindä, olacek tatlı. İslää keseriz. Ne anda kesilmeer, lääzım almaa bir nacacık da kıymaa. Ama savaşın bir kerä kıymaa. Neçinki sora çok, çok vurduynan bir eri, olacek çok küçücük kemicek. Da o kemiceklär soyaka sizin dişlerinizi acıdacek. Var nicä kalasınız dişsiz dä. Biz kestik bizim lokmaları, te onnar uje hazır. Bakın, gözäl, küçük parçacıklar, bir kişiyä kadar. Şindi bizä ne lääzım yapmaa? Bizä lääzım yakmaa ateşi, koymaa çauncu üstünä da dökmää biraz oloy, biraz slıınna, yaa olsun deyni, ani bizim islääcänä yaada olsun, ani kavursunnar islää. Ama ateş biz uje yaktık. Şindi bizä kalêr sade nekä koymaa çauncu da çekettirmää yapmaa. Var bizdä bir gözäl çauncuk. Bizä bu kadar etecek. Koyêrız onu ateşä. İslää düzlederiz, ani o bizdä düşmesin. Şindi bizä lääzım dökmää oloy orayı. Ani oloy kızsın. Sora koyacez ona biraz slıınna. Ani olsun yaalıca. Bizdä var oloy. Açêrız onu da dökeriz burayı. Taa çokçana dökün. Keseriz bizim slıınnı. Diil lääzım onu kesmää pek küçücük, gözäl, nicä olursa keseriz. Neçinki o bütünnä yımışacık, görünmeyecek. Keseriz. Hızlıca, bu bizä diil plitka. Burada ateş yanêr, pek hızlı ısınêr. Alêrız bizim slıınnı da götüreriz bizim ateşä. Da sıldêrız. Şindi bizä lääzım koymaa bizim lokmaları. Ama lääzım durmaa biraz bizim slıınna, yaalar ondan çıksın. Da sora koymaa bizim lokmaları. Alêrız lokmaları da gideriz bizim ateşin yanına. Ama bizä lääzım olacek taa karıştırmaa deyni bir kaşık. Bizä olacek bir kaşık gözäl nesidän, odundan. Karıştırêrız birazcık. Oloy bizim kızdı. Oloy kızdıdan sora lääzım koymaa slıınnı, ani bizim slıınnı almasın oloy kokusunu. Bakın, sizdä odun olsun çokça, neçinki kavurma yapılêr geç vakıtta, ona çok vakıt lääzım. O bir 2-3 saat var nicä pişsin, lokma olmayınca, ani kemiktän o ayırılmasın. Açan kavurma lääzım ayırılsın, kavurma lokması lääzım ayırılsın kemiktän. Ya bizim slıınnalar uje yaklaştı, onnar olêr tölä bir sarı renktä. O zaman var nicä koymaa bizim lokmalar. Yavaş-yavaş koyêrız. Pek yaklaşmayın ateşä, neçinki oloy fırladı, var nicä haşlanar. koyêrız da karıştırêrız. İslää. Şindi bizim işimiz lääzım hızlıca kesmää suan. Çokça suan. 1 kiloya kadar lääzım kesmää iki bücerek suan. Hadi yapalım bu işi. Şindi bizä, nicä bän söledim, lääzım kesmää biraz suan, kıyma. Alêrız bizim suancıklar, biz uje pakladık onnarı da kıyêrız. Nicä olursa, hem islää kıyma bana geler bu işä deyni, onnarı da bölä. Diil pek incä, var nicä taa kalıncarak, ani onnar pek hızlı kaybelmesinnär. Kıyêrız, suan bizä lääzım olacek çok. Nicä bän söledim, 1 kiloya kadar iki bücerek suan. Bizdä suannar küçerek, bizä lääzım olacek taa çok işlemää. Hepsi bu suannar bizim, te ani siz görersiniz burada küçüklär. Hem bana geler lääzım olacek taa biraz almaa başkadan. Bizdä nicä ilkyaz geldi, biz ani bizim imeyi, bizim kaurmayı yapmaa tölä taa enicä, koyacez ona biraz eşil suancık. O verecek bizim imeyä taa gözäl bir dat. Lokma bizim kaurulanêr, işidincä o seslär ondan çıkêr. Lokma lääzım olsun biraz sarı renktä. Da sora uje var nicä koymaa suanı. Da suannan biraz karıştırmaa. Suan geçincä kadar. Sora var nicä koymaa biraz kırmızı biber, biraz tomat pastası da karıştırmaa. Hem lääzım olacek tuzlamaa bizim için lokmayı. Tuzlamaa hem kara biberlän biraz üstünü sepelemää. Gagauz kıvırması bir ölä imää, ani onu var nicä imää nesoy da olursa. Var nicä imää sabaalän dä, avşamnen dä, ama onu var nicä yapmaa, ani o sıcak imää, var nicä onu imää sıcak, var nicä onu donuk ta imää. Açan o donêr, onu gagauzlar alêrlar, yapêrlar onu bir sucuk gibi. Da onu var nicä sabaalän kesmää kendinä bir parçacık, bir dilim ekmeklän imää. Tölä gagauz buterbrodu olêr. Ama bän hem pek beenerim, açan sıcak. Sıcak kana bana geler o taa tatlı. Bizdä dä küüdä onu herkerä iyelär taa zeedä sıcak. Açan çıkêrlar daalaa, ilkyazın tölä, açan paskellä çıkêrlar daalaa, bizdä herzaman yapêrlar herkerä, ne anda gitmesä, kim dä olmasa, hepsicii yapêr kavurma. Neçinki o bizim halk imeesi, o pek tatlı imää, hepsi onu beener, hepsi onu sever bizim tarafında. İslää, kestik biz suannarı. Şindi alacez da onnarı sıbıtacez bizim lokmalara. Ama şindi bizä lääzım gitmää bakmaa bizim lokma etişti mi o rengä, nesoy bizä lääzım. Gidelim bakalım. Ha, bizim lokma taa etişmemiş o rengä. Karıştırêrız onu bir kerä. Da brakêrız o taa biraz kaurulansın. Biz o vakıtta kesecez bizim eşil suancıı. Hem beki etiştirecez biraz biber kesmää. Ya bizim lokmalar sındılar da onnarın yaalar hem sular başladı onnardan çıkmaa. Da oldu, doldu bizim çavuncuk yarısına kadar, da hepsi lokmalar şindi kaldı su içindä. A onun suyu var, birazcık kaynêêr, hem orada var yaa, da ona kaurulanêr bir türlü, hepsi barabar kaurulanêr. Bu pek lääzımnı, pek dooru iş, ani ona lääzım barabar hepsi kaurulansınnar bir türlü. Neçinki biri kalmasın taa çiicä, biri olmasın başka renktä. Ölä hem dooru. Bundan bizä belli olêr, nicä lääzım olsun kaurma hali. Gidelim keselim bu vakıtta bizim eşil suannarı. Alêrız bizim suannarı. Bunnarı koyêrız bir çanacaa. Mişat etmesinnär bizä. Da keseriz bizim eşil suancıkları. Onnarı da keseriz. Te bölä, diil lääzım onnarı pek gözäl yapmaa, pek küçültmää. Yapraklarını da keseriz, bişey diil lääzım zanet olsun. Onnar da islää vereceklär dat. Çoyu eşilliklerdä hem tatlı erlär, hem datlı, angılar verer dat. O diil onnarın biyaz erlär, diil onnarın neysä tomna, ama onnarın yapraklar. Onun için ki biz keseriz suanın yapraklarını, ani onnar bizä versin taa çok dat bizim lokmaya. Te bizä düştü bir büük suan, onu yaparız ikiyä da keseriz. Hem taa bir iş ne isteerim sizä sölemää. Ani lokma, açan biz yapmêêrız onu, bizim kavurmayı kuhneyda, ateştä, plitkada. Neçin ki açan yapêrsın onu dışarda, sokakta, o görersiniz, yanêr o odunnar da o odun dadı, te bu tütünün kokusu geçer bizim lokmaya da ona olêr bir pek, pek bir gözäl dat, pek bir gözäl koku olêr lokmada. Bitireriz kesmää bizim eşil suannarı. Bitki suancık bizim. Da kestik. Şindi onnarı lääzım olacek koymaa bizim ateşä. Ama ilktän bizim lokmayı lääzım birazcık tuzlamaa, biraz karabiber, ani ona versin biraz dat. Var nicä çok koymaa, ama sora bitkidä koyacez taa. Ama ilktän birazcık lääzım tuzlamaa. Yanında bizim tuz, alêrız bizim tuzu, hem bizim karabiberi. Gideriz bizim ateşä. Alêrız biraz. Bir-iki damna koyêrız bizim tuzdan. Lokman olsun dadı. İslää koyduk. Biraz da karabiber şindi koyalım. Bizim lokmalar, görerim, ani uje renktä yaklaşêrlar sarıya. Lääzım olacek koymaa bizim suannarı. Alalım bizim kaşıı hem bizim suannarı. İlktän koyacez eski suannar, bir kerä karıştıracez. Sora da koyacez bizim eşil suannarı. Alêrız, koyêrız üstünä. Da şindi başlayacez karıştırmaa. Bura gözlerimä tütün geler. Şindi başlayacam aalamaa, bana geler. Ya, karıştıralım suannarlan. Bölä, bölä. Bän durêrım bu tütündä. Da kokuylan dolêrım. Bana geler, bän dä hazır olacam. Kavurma olunca hazır, da beni dä yakışacek imää. Ne tütün burada var, ne sıcak geler bu ateştän. Bizim lokmalar pek hızlı pişeceklär, bana geler. Şindi ne annadacam sizä? Annadacam, ani ne koyduk sora, nicä suannarı kestik, nicä olursa da, ani onnar bizim kavurma olunca hazır. Suannar bizim hiç kaybeleceklär. Onnar vereceklär kendi dadını, kendi rengini, hepsini vereceklär bizim lokmaya. Da kendilär baş may görünmeyeceklär. Onun için nicä olursa keseriz. Hem ani biz bulunêrız bizim daalıkta, biz kavurma lääzım diil lääzım olsun gözäl imää, o lääzım olsun datlı imää. Lääzım olsun kokulu imää hem datlı imää. Onu diil lääzım bakmaa pek gözelliinä. Hadi gidelim öteyä dooru, oturalım bizim sofraya. Şindi bekleeriz bizim suancık birazcık kavrulansın. Yarım, bir-iki sekund kadar dinneneriz. Da başlayacez koymaa bizim eşil suannarı. Alêrız bizim eşil suannarı, koyêrız bizim ateşä. Koyêrız bizim eşil suannarı üstünä. Bunnar birazcık gözelledeceklär bizim imeyi. Ama diil çok vakıda. Bizim suannar da, onnar da eşillär dä, onnar da hepsi kaybeleceklär. Sora bitkidä var nicä kesmää biraz suan eşil. Da bitkidä may-may hazır olunca üstündän sepelemää, da açan biz koyacez çanaklara, o biraz gözäl olacek. Ya bän uje, bän may duyêrım uje, nicä suannar başladı hazırlanmaa. Da geler bana uje diil sade lokma kokusu, ama geler hem suan, hem lokma kokusu barabar. Bu uje benzeer imeyä. Karıştırdık. Brakêrız o biraz kavurlansın kendi başına. Bizim şey işimiz olacek kesmää biraz patlıcan, kırmızı biber hem morkva. Oturêrız. Çekedecez biz kırmızı biberdän. Lääzım onun tomnarını hepsini çıkarmaa. Paklamaa. Biberlär bizdä uje yıkanmış, yıkamaa onnarı diil lääzım. Sade tomnarını çıkarêrız. Bir-iki tom kalarsa, onda bişey yok. Ona diil yakar. İmeyi bozmayaceklar. Alêrız da kıyêrız onnarı da. Bunnarlan da nicä suannarlan var nicä kıymaa nicä olursa da. Var ne zaman açan kıyêrsın, diil nicä lääzım hepsini bir türlü, ama başka-başka. İmää olêr taa gözäl, neçinki ne kadar açan kıyêrsın, o hepsi imelär bir türlü. Neçinki biri büüyecek, biri küçecek, lokmalar da biri büüyecek, biri taa küçecek. Ama diil pek, diil lääzım pek nesä, neçinki onnar başka vakıtta hazır olêrlar. İmää olêr taa gözäl. Islää keseriz. Hızlıca. Bir dä morkva. Hep ölä nicä bizim biberi. Bir patlıcancık bizä lääzım olacek. Paklêêrız onun kuyruusunu. Da onu da keseriz. Bir patlıcancık, patlıcan var nicä zeedä dä koymaa, ama biz koyacez taa biraz tomat pastası. Onun için ki çok patlıcan bizä diil lääzım olacek. Kıyalım bizim bitki biberi kırmızı. Kestik. Şindi var nicä kesmää birazcık petruşka, biraz marar. Te alêrız bizim taftayı. O dolu çok renklärlän, çok meyvalarlan. Lääzım almaa bizim kaşıı da, o lääzım olacek. Da koyêrız bizim lokmalara. Lääzım hepsini ardı-ardına koymaa, suanı, bu meyvaları hepsini ardı-ardına koymaa, ona barabar hazırlanêr. Bizim taftayı, o bizä şindi ama olacek. Karıştırmaa lääzım hepsini. Bir koku, yok nasıl söleyim hiç. Sade lääzım olasınız burada da duyasınız o kokuyu hem göräsiniz bu gözellii. O pek islää görüşer bu havaylan, gözäl, güneşli, bu eşil otlarlan, bu daalıklan, hem nicä baarêrlar bizim guguşlar. Pek gözäl, pek islää. Bän pek sevinerim, ani çıktım büün bu daalaa, gözäl açık havaylan, pek islää. Ölä sevinerim, ani isteerim imää yapmaa. Diil ani lääzım yapmaa, ama bän kendim isteerim yapmaa bu imeyi da dinnenmää burada, bölä gözäl erdä, yatmaa biraz ot üstündä, bakmaa biraz, siiretmää daalii. Siz dä çıkın, çıkın herzaman daalaa. Diil lääzım hergün oturmaa, sölä dä hergün oturêrsın o kompyuter önündä, o televizor önündä, bakêrsın onnara. Çıkın biraz dinnenin, biraz sesleyin, nicä kuşlar baarêr. Bizä pek yardım edecek bu. Hadi, şindi bizä lääzım koymaa biraz tomat pasta. Sora biz dökecez biraz şarap orayı. Da kapatacez. Da o lääzım olacek biraz kendi başına, bir saat kana olsun, hazırlansın. Peki, diil bir saat kana, biz bakacez lokma hazırlanınca. Kavurma, açan lokma ayırılana kemiktän, o ozaman hazır. Alêrız bizim tomat pastayı, bizim kaşıcaa da gideriz bizim lokmalara. Genä koyêrız birkaç kaşık. Bu kadar lokmaya kadar üç kaşık koyêrız. Şindi alêrız bir parçacık. Da lääzım olacek karıştırmaa bizim lokmaları. İslää, islää, pek gözäl. Gagauz imeesi pek gözäl, pek tatlı. Şindi biraz da, halis tä orayı biraz şarap zat etişmeer. Ani biz dökecez orayı, o şarap spirtlandan çıkacek, ama kalacek şarabın bir gözäl kokusu. Angısı olacek lokmaların içindä. Da siz düşünersiniz, nicä gözäl olacek. Burada lokma, burada suan, burada patlacan, burada biber, hem dä taa şarap, biraz da kara biber, biraz tuz. Pek, pek, pek bän sevinerim. Bän bilmeerim nasıl sölemää. Tat ne kalem beklemää da daatmaa bu işi. Meyvalarlan lokmalar birazcık kaynadı, kaynadılar, birazcık kavurlandılar. Geldi vakıt koymaa şarapçık. Biraz kokuluk, taa biraz tuz, taa biraz kara biber. Da kapatmaa, da uje sora beklemää biraz vakıt. Bir saat kadar, bän sanêrım, kaldı onnara taa pişmää. Alêrız bizim şarapçıyı, bizim kokuları. Yaklaşêrız bizim çavuna. Da dökeriz bizim şarapçıyı. Da. Şarap da lääzım dökmää bakar, ne kadar lokma sizdä. Kokuluklar koyêrız. Ölä islää. Şindi karıştırêrız da kapadêrız. Ateşi bu zamanda yakışarsa da taa küçerek yapmaa. Açan kapatacan onu. Ani o yavaş-yavaş kendi başına hazırlansın. Şarap verdi kendi kokusunu. Bän onu duyêrım. Kalêr kapatmaa da beklemää. Bizim kavurma uje yaklaşêr bitkiyä, onun hazırlanması. Keşiz şindi biraz eşillik. Üstünä onu koyacez. Bir kerä karıştıracez, da o hazır. Alêrız biraz petruşka da kıyêrız onu. Kerek. Biraz marat. Bir dä yılkyaz, onun için imeyä lääzım vermää biraz yılkyaz dadı, biraz enilik. Alêrız onu da kıyêrız. Bölä küçülttük. Şindi birazcık eşil suan yapraklarını keşecez. Alêrız bunnarı, koyêrız başka tavaya, bizä mişat etmesinnär. Da kıyêrız. Te kıydık. Eşillik var nicä taa da zeedä koymaa. Bizä bu kadar etecek sanêrım. Şindi alêrız bizim eşilliklär da koyêrız bizim kavurmaya. Bir kerä dä karıştırêrız. O bizä hazır. Hiç diil zor bu imäk. Kolay yapılêr, diil lääzım ona deyni bilmeklär bilmää. Da karıştırêrız. Bir kerä karışsın hepsi. Da hepsi karıştı. Şindi biz gidecez sofraya, gelincä, onnar uje hepsi karışılacek, da ancak koymaa bizim çanaa. Gidelim alalım çanaa. Da alêrız bir, da bir. Bölä gözäl bir biyaz çanacık. Bir gözäl lokma görünecek onda. Alêrız. Da koyêrız bizim çanaa. Meyvalıklar ne koydunuz, burayı unutmayın koymaa üstündän. Bölä dökeriz üstünä. Biraz da su ne kaldı orada, onu da biraz üstünä. O bizdä olacek sous. Bakın, bakın ne gözäl o akêr. Koyêrız. Mancacık bizdä olêr. Üstündän dökeriz. Onu lokma, açan o pişti, da o sıcak, da uje onu çıkardın, o baslêêr suumaa. Açan lokma suuyêr, o içinä alêr hepsi suları. O alêr bu suları, da o sular verer taa çok dat. Neçin ki hem datlı er, o te bu su, te bu mancaydı. O alêr üstünä, şindi alêrız bizim çanacıı, lääzım biraz gözelletmää. Ölä dä pek gözäl. Şindi alêrız biraz eşillik, biraz petruşka, biraz marar. Da onnarı kesecez. Da üstündän sepeleyecez bizim lokmaya. Te bölä hepsini barabar. Şindi biz onnarı keseriz inceerek, inceerek. Ne kadar inceerek, taa islää, taa gözäl olacek görüncä. Bölä. Alêrız. Da bıçacıklan incecik, incecik. Kestik. Onnarı biraz incelderiz. Taa biraz. Te bölä yaptık. İncelttik. Alêrız bizim çanacıın üstünä. Da gözäl sepeleriz. Yapêrız gözälcä bizim lokmayı. Ama olacek diil sade gözäl. Bu otlar verecek ona taa biraz dat da bizim lokmaya. Bölä. Gagauzlar beenerlär çok yanı hem eşillik. Ona barabar pek islää giderlär. Alêrız bizim bir patlacancıı da onu gözäl keseriz. Te bölä. Koyêrız onu bir kenarına. Öbür dä parçacıı keseriz gözäl dilimcik. Te bölä. Da bizim çanan dolayında koyêrız. Bizä dä gelän gözäl olêr. Te bölä. Şu bizim kavurma hazır. Var nicä onu daatmaa da imää. Ya bakın, bakın ne gözellik oldu bizdä. Şindi bän daadacam yıl bunu. Alayım bir parçacık. Yok furkuliţa, alacam ellän, beklämeyecäm furkuliţayı. Çünkü halis kavurma ellän dä iiner. Alêrım bir parça. Pek, pek tatlı. Çoktan bän çıkmadım daalaa, eşillää, imedim kavurma. Onun için pek özlemişim. Bizim kavurma oldu pek tatlı. Bakêrım ona da isteerim imää ne kadar taa çok, taa çok ligalam akêr ona bakarkan. Buyurun sofraya, olun bizimnän her kerä, kalın saalıcaklan.